Mwĩĩtu wa mũika mũnini nĩwaendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 ĩtina wa kũũmĩw'a mũno na kũvukw'a nĩ mwanake ũmwe wa bodaboda ũla ĩmũkuĩte ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ amũtwaĩte kĩsionĩ kya Mwanyanĩ. Kwĩanana na mwĩĩtu ũũ na ũla eyendete mũsyĩnĩ wa Masaku kũmwona mũnyanyae nĩ kana mwanake ũsu wa bodaboda amũkuie kuma mũsyĩnĩ wa Masaku ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ amũtwaĩte kĩsionĩ kya Mwanyanĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Masaku kũthi Kitui. Ĩndĩ mavika kĩsionĩ kya Katetanĩ, mwanake ũsu atwaa mota kĩthekanĩ na kũmũũmĩsya mwĩĩtu ũũ kũũ na moko, na ĩtina amũvukya vala wĩsie kwĩtanwa nĩ atwai ma bodaboda ala meĩsĩlĩte kĩsionĩ kĩu, ala mamũkwatie mwana ũsu na kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi vala yu ũendee na kũsiĩĩwa. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwĩĩtu na ũla tũũmũvatisa ĩsyĩtwa Benedetta elesye kana eũkĩte mũsyĩnĩ wa Masaku kũmwona mũnyanyae. Vala mavika mũsyĩnĩ ũũ wa Masaku ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, moosie mota melekele kĩsionĩ kya Mwanyanĩ kĩla kĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Masaku kũthi Kitui. Ĩndĩ maithengeea kĩsionĩ kĩu, mũndũ ũla wa mota emũkuĩte eelelũka na esĩla nzĩa ĩngĩ, vala ũmũũmĩisye mũno kwa kũmũkũna na ĩvia kũũ, kũmũkitũa kw'oko, na ĩtina kũmũvukya. Sunday niliitwa na one of my friend nikuje nikamtembelee huku side za Machakos. Kukuja huku tukafika, tukakutana naye, akanipeleka mahali tukachill kiasi kidogo kidogo, kukakaa, akaniambia niende nilale kwake 'cause ilikuwa late. Nikapanda nduthi yangu, kulikuwa na nduthi mbili, nikapanda yangu hivi, akapanda yake. Wakatutangulia, si tukawafuata nyuma, 'cause mi sikuwa najua mahali tunaenda. Sikuwa najua place anakaa. So tukiendaenda, mwenye alikuwa amenibeba, huyo driver wa nini, wa motorbike, akaacha njia yenye tulikuwa, akaacha main road, akapita rough road fulani hapo. So ile kung'ang'ana na yeye, tuka nini na motorbike chini, akanivuta chini, akanitoa pants, tukaanza kuvutana naye hapo. Juu hiyo place nayo, hapo place tulikuwa, kulikuwa na ka mteremko fulani hapo. So na hizo mamawe tulikuwa tunavutana na yeye, akanini, hiyo kuvutana na yeye, akanivuta, tukateremka naye mteremko fulani hapo. Kulikuwa na shimo hapo fulani, so nilikuwa najaribu kujitoa, nikijaribu kujitoa hivi ananirudisha, so mtu akanirape. O na ũu wĩ o vo, mwĩĩtu ũũ nĩwĩsie kwĩtanwa na atwai ma bodaboda ala meewie kelele na mathi kũmwĩtana mwĩĩtu ũsu. Moosa mwanake ũsu kũmũtwaa kĩsesenĩ kya volisi kya Masaku na kũsembya mwĩĩtu ũsu kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, o maendee na kumanĩa kĩko kyu, maelesya kana yĩĩ tiyo ĩvinda ya mbee ya mwanake ũsu kwĩthĩwa na syĩko sya ngũlũ, na ethĩĩtwe ndakuana mũsyĩnĩ wa Masaku ũvathũkanu na mĩao, nũndũ waminie ũkũnwa mũũngũ na avatwa kũthũkũma wĩa ũũ wa bodaboda. Nimempeleka kituoni cha polisi mara yasiyopungua 10 akiwa na makosa tofauti, lakini mama yake ni mama ambaye humkana na kusema ni mtoto mzuri. Kwa hivyo ni jambo ambalo halijatufurahisha, ni jambo ambalo limekera watu wa bodaboda, na sisi tunataka tutoe onyo kwa watu kama hawa. Tutawachukulia tu kama wale ambao wanachukua pikipiki zetu, na kesho hata atashika mzazi wa mtu, kesho hata atashika mtoto mdogo, a minor. Kwa hivyo hii ni kitu hatuwezi ruhusu. Mimi nimekashifu na nimeikataa kwa hali ya juu. Kwa hivyo Kijana mwenyewe wakati tumepeleka station, kijana tu anakaa mauru mauru, anafanya tu kazi ya bodaboda, lakini alikuwa amesimamishwa. Kwa hivyo anakuja town kama amejificha, anafanya kazi ya uhalifu na anajificha. Kwĩanana na Doctor Mainga Macharia, nĩ kana mwĩĩtu avika sivitalĩnĩ nũkwatie ũiiti ũla waĩlĩte wa kũtumwa itau ila e nasyo, o ũndũ ũmwe kwovwa ĩsango kw'okonĩ, kwata ũtao. We received a patient in the early hours of the morning with a history of being violated by, and also, when we received the patient, we noticed that she has a cut wound on the right leg and also pain, which on imaging we found out that we have a fracture of the wrists also. So she has the two wounds, and we did the relevant management. We closed the wound. and the wrist fracture has also been managed, and we are working with the police to follow up on the case moving forward. Kĩko kĩĩ nĩkĩendee na kumanĩwa nĩ ene nthĩ aingĩ, mevo atwai ma bodaboda na mũno ala mathũkũmaa wĩoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, maiweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kwanangĩwa ĩsyĩtwa nĩ andũ ta asu. Mayenda yu mwanake ũsu osewe matambya momũ ma mĩao ethĩwe ĩsomo kwa ala angĩ methĩwa me na mũtuo ũsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ.